Hello everyone, today we're gonna learn vowels in English. So let's see what is vowel. A vowel is a speech sound made with your mouth open and your tongue in the middle of your mouth, not touching your teeth or lips. ສະຫຼະ ແມ່ນສຽງທີ່ເກີດຂຶ້ນພ້ອມກັບການອ້າປາກ ແລະ ລີ້ນຂອງເຈົ້າຢູ່ກາງປາກໂດຍບໍ່ສຳຜັດແຂ້ວ ແລະ ຮິມປາກຂອງເຈົ້າ. Lu vowel yog ib lub suab hais lus nrog koj lub qhov ncauj qhib thiab koj tus nplaig nyob nruab nrab ntawm koj lub qhov ncauj. Tsis txhob chwv koj cov hniav lossis daim di ncauj. There are five vowels in English, such as A, E, I, O, U, and sometimes Y. Y could be both consonant and vowel. ສະຫຼະໃນພາສາອັງກິດຈະມີຢູ່ຫ້າໂຕ ກໍຄື A, E, I, O, U ແລະ ບາງເທື່ອ Y. Y ສາມາດເປັນໄດ້ທັງພະຍັນຊະນະ ແລະ ສະຫຼະ. Lub suab vowel nyob hauv lus Meskas muaj yog tsib lub xws li A, E, I, O, U thiab tej thaum Y. Y nws tuaj yeem yog tau tag nrho ob yam xws li tus niam ntawv thiab lub suab vowel. Vowels have short sound and long sound, as you can see here. ສະຫຼະມີທັງສຽງສັ້ນ ແລະ ສຽງຍາວ ຕາມທີ່ເຫັນໃນຮູບນີ້ເລີຍ. Lub suab vowel muaj lub suab luv thiab lub suab ntev raws li nej pom ntawm daim duab no. For long sounds, it's the same as we read the consonant. At last time I post the video about the consonant. ສຳລັບສຽງຍາວແລ້ວຈະອ່ານຄືກັນກັບການອ່ານພະຍັນຊະນະ ຕາມທີ່ເທື່ອທີ່ແລ້ວເຮົາໄດ້ໂພສວິດີໂອລົງໄປ. Lub suab ntev ces yuav hais zoo ib yam nkaus li qhov koj hais cov niam ntawv raws li qhov vi đi ô kuv muab tso yav tav dhau los txog ntawm cov niam ntawv. This is the mouth positions to show how to pronounce the five vowels. ຮູບນີ້ສະແດງເຖິງລັກສະນະຂອງຮູບຊົງປາກທີ່ເຮົາຈະອອກສຽງສະຫຼະທັງຫ້າສະຫຼະ. Daim duab no yog daim duab qhia hais tias thaum koj tawm tsib lub suab vowel ne koj yuav ua lub qhov ncauj zoo li cas. Long vowel, long A, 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 cake, acorn, day, rain. ສຽງຍາວຂອງຕົວອັກສອນ A, A, cake ແປວ່າເຄັກ, acorn ແປວ່າໝາກໂອກ, day ແປວ່າມື້, rain ແປວ່າຝົນ. Lub suab ntev, lub suab ntev ntawm tus niam ntawv A ces nws yog A, thiab lo lus tias cake ces nws txhais tias lub khej, lo lus tias acorn ces nws txhais tau hais tias lub txiv maj oj yom. Tab sis kuv tsis paub tias lus Hmoob hais cas dua, lub txiv nas nyiam nyiam noj no na. Yog tias leej twg paub tias hais cas ces nej mam sau qhia hauv taib comment na. Ho qhov tias day ces yog hnub, yog tias ib hnub na yom. Rain ces txhais tau hais tias los nag los yog hais tias nag. Long E, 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 sea, eagle, she, meat. ສຽງຍາວຂອງຕົວອັກສອນ E, E, E ຈະມີຄຳສັບຢູ່ສີ່ຄຳສັບ. See ແປວ່າເຫັນ, eagle ແປວ່ານົກອິນຊີ, she ແປວ່າລາວຜູ້ຍິງ, meat ແປວ່າຊີ້ນ. Lub suab ntev ntawm tus niam ntawv E, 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 see txhais tau hais tias pom, eagle txhais tau tias tus dav. She txhais tau hais tias nws uas yog tus poj niam. Meat txhais tau hais tias nqaij. Long I, I, I. Bike, lathib, lub lathib. Ice, nab koom, dej khov. Five, lej haj, tus lej tsib. Night, kaam khwm, tsaus ntuj. Long O, O, O. Bone, kaduk, pab txha. Boat, hwv, lub nkoj. Nose, daam, lub taub ntswg. Go, pais, mus. Grow, tawm nyaij, loj hlob. Long U, U, U. Cube, lub npaj. Lus Hmoob kuv tsis paub tias hais cas, yog tias nej paub tias nws txhais hais cas ces nej sau qhia hauv qab no na. Moon, duam dwam, lub hli. Use, xaiv, siv. Blue, xim fab, xim xiav. Short vowel, xa lam xiam xaj, lub suab luv. Short A, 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 a. Cat, maum, tus miv. Apple, maj nkav peeb, lub txiv apple. Bat, khav khav, tus puav. Bad, npua di, phem, tsis zoo. Mat, xam pus, daim lev. Short E, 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 e. Ten, lej xib, tus lej kaum. Elephant, xaab, tus ntxhw. Man, phuj xais lam hoov, txiv neej coob leej. Red, xim deev, xim liab. Short I, i, i. Sit, nees, zaum. Igloo, kab thom nab kheev, lub tsev khov nab koob. In, nais, sab hauv. Is, peem yus khwv meej, yog. Him, laus phuj xais, nws tus txiv neej. Short O, o, o. Dog, mas, tus aub. Octopus, pam mwb, tus ntses uas muaj yim txhais tes. Father, pog, txiv. Call, thov, hu. Short U, a, a. Cup, dog, lub khob. Umbrella, qhov hoom, lub kauv. Sun, tas vees, lub hnub. Duck, ped, tus os. Bye bye everyone, ua tsaug sawv daws nej los saib kuv daim video. Tseem muaj lwm cov vowel thiab IPA. Yog tias nej leej twg xav paub ntxiv ces comment kuv mam li los tso ntxiv os.